Gabordi Mini Stadium o songchajak Gabordi Knockout Football Tournament chengsawi rwjakha tangsalo. Pandao thangwi manjakha borom gwnang MLA Manav Debbarma, MLA Biswajit Koloi, MLA Subudh Debbarma, MDC Ganesh Debbarma tei Sub Zonal Chairman khobwi kubuni Tipra Mothani tangphorok pandao thangwi manjagwi kha. Sikla hoda tei lukurok chamung hamya kephek manwi bai phegwi tongmano hojak khlainani naharmung twino o thwng bataimung songchajakha. Tini tamno tini aro football khlaijakha. Oro tini Gabordi Bazar Committee, tini o jaga o kaisa football tournament chengjakha. O chengjakmani kaisa nahamung, chini Gabordi Bazar Committee. Jotono saimano tabuk chini sikla chwrairok chwla bwrwi wngthung bebak drugs chawi nesa khaiwi kintu chai tongmani chwng nugo. Chini dophani, chini jatini bobisot, chini somaj belai khe tola kwlwk tongo. Abono bahai khe chwng tisai tubnani. Pura ekdom free, ekdom drugs chaya, nesa khaiya. Abono twiyo tini o uduk najago, khela dula ono bahai khe tei saka tisanani. Hwnkhe tabuk nukha chwng mat rogo borok rokno thwngma nukya. Mobile gallery swnamjak, gallery o mobile nailaiwi time katilaio, tai oro nesa rok khailaio, drugs chalaio omo hai nugo. Abono sokomanani bagwino o duk najago. Chwrairok mat bai jogajog kwrwi, o mat bai bahai khe oro tubui chwrairok bai mat bai nangwi tongwi bahai khe chini somajno tisai manai, drugs no swkai manai. Abo simi ya kwbangma o jaga o chini borok rok kwbangma khela dula kajak, cricket, football wng thung. Aborokno teisa para amchai rogo kwbangma talent tongo, thwngna kwrwng rok. Bokno bahai khe kuchuk sako talang man. Hwnkhe omo hai wngjakmani tini nukha, tini chini ma sanai swrai swrai kheno chini bubagra. Jephuru chini jatini somajno tisana bagwi thansa khai jephuru phaio. Aboni simini kintu khela dulani bo teisa omo hai khe utuk najago. Omo hai kheno tini ekta Gabordi khai. Gabordi ni ekta bumung tongo. Gabordi sob somoi football tournament wngo. Kwchana khe wngkha. Khe Gabordi football jekono match wngkha matano oro betlai khe jomongo. Football wngthung, cricket wngthung. Hwnkhe omo kheno tini omo khe chengjakmani kha khai omo khe protek amchaio omo khe tournament ba khela rwngni hakhe chini sikla chwrairok jara porinairok kaham porinai tei drugs no yakarnai. Abo tini abo khaijakmani. Tini bo bodol bai bo bodol tini udbodon khaijakha. Udaipur side, Killa, tei kaisa Agartala kaisa side. Hwnkhe abo bai tini football match. Hwnkhe oro phai manjakha chini chief guest hisabai chini MLA, Gabordi Knockout Football Tournament tai phai manjakha MLA borom gwnang Biswajit Koloi, hai kheno chini MDC borom gwnang Ganesh Debbarma, hwnkhe zonal ni joint chairman Rakesh, vice chairman Sudev, hai kheno sub zonal chairman Gabordi ni borom gwnang Apon. Omo khe chwng jotono manjagwi tini o khela no chengsai rwkha. O khela no tini tam sana muchung sar khe. Belai hambai chini media rokno. Actually, mo tini bazar, Gabordi bazar committee bai songchajak o football tournament. Mo tournament ang oro phai khna paikha prai 1 mas rok cholinani so. Hwnkhe belai dol kwbang khna, bwswk dol khna oro? 14 ta bol, hwnkhe mo 14 ta team tongo tabuk. Hwnkhe phai tongoni sao teibo. Hwnkhe mo actually o Gabordi bazar age phano football, cricket rok tei khub ekta mane jak jomok wngo. Ang mung se dui tin bar ma phaikha oro. Ang nijebo ma thwng paikha. Hwnkhe khub ekta kaham ekta jomok oro. Hwnkhe chwng actually sana thangkha hwnkhe chini football emon ekta khela, tabuk sana thangkha hwnkhe chini Tripura rajyo o football thwngwi kwbangma chini youth rok kwbangma life o onek kisu achievement bo wngkha. Chwng no kwbangma chini Kornendu, Biswabanu song hai borok rok kaisa football no ekta revolution twi phaikha. Amoni yagulo Jompuijala hai ni jaga ni borok rok bo khub kaham ekta football o sinijak kha. Hwnkhe chini cherai rokno chwng kaham jaga ekta twlangwi thangmani bini future, bini bobisot chwng football ni hoite chwng bono tisai mano. Aboni bagwi tini o football match khub ekta nangmani match plus chwng oro tini chini nasikmani hwnkha khe obono je somajo kaisa tamo hwnai bono kwbangma cherai rok lama korojak. Hwnkhe chwng sio je khela wngkha o sports, mo wngkha kaisa extra co-curriculum. Hwnkhe lekha pora khaimani sathe sathe chwng je omo hai activities o belai dorkar chini. Karon chini physical health jodi kaham tongkha hwnkhe se nwng je kunu samung khai manai. Hwnkhe o health kaham tongna kha khe nogo achugwi tei wnglailiya. Amoni tamoni chera kwbangma jaga chwng nugo, chini tasing chini o local ni MLA sama hai. Gallery tangjak football ni ground tongo, cricket ground tongo, phiyaba cherarok tamo ground o se thanglailiya. Borok thang khe gallery achugwi kuna side o achukjak, drugs chalaio, addict wnglaio, nosto wnglaio, tei omo hai tas thwnglaio, omo hai wng tongsu. Abai ang o Gabardini bazar committee no belai belai khe paiphlai hambai ma rio. Ar omo hai ekta kaham chini scope mamani bagwi chwng oro phaiwi man phaikha, tei khela nai bo enjoy khai man phaikha. Tei amchaini borok bo ekta time pass khai mano, jeta omo hai ekta khela rok naiya koi chwng chini swrwngna onek kisu tongo. Hwnkhe area ni bono chwng utsaho ri mannai. Hwnkhe obono ani message obono tongnai. Chini joto chini borok rokno omono koinai. Joto jagao no chwng khela no important rikha hwnkhe o upcoming chini generation rok tabo jeba drugs rok kubujak tongmani oro hoito chwng kisu na kisu mukti khai mannai. Ar je chana to chakha, je chaya no kaham khe tongna bagwi omo hai sports ni through tin chwng thangma khe chanai hambai. Hambai media takhuk songno, tini wngkha belai special day for Gabordi je amchaini bagwi, tamni bagwi hwnkhe Gabordi Bazar Committee borok uansukmani belai kaham, tamni hwnkhe chwrairok tabuk saimano norok, bishes khlai yang 15-16 bosorni simi yang 30 bosorni bisingo chwrairok, maximum chwrairokno drug addict khlai tongbaikha. Borok porasona o bwswk interest maya. Tei kaisa kok hwnkhe borok sport part and parcel of life ni kaisa part and parcel khela dula. Hwnkhe sport o je kwrwngwi gwdalwi tongnai borok, bo omo hai time waste khainani jora kwrwi. Bo sport o bahai khe nijino position o achuk man, sport ni bisingo bo abo se pailai wng tongo. Hwnkhe omo hai khe chini borok sport o bahai khe interest khlaiwi, sport o teibo monojog khlai borokno teibo khelani accelerate khai bwkha tlang thangmano. A uddugwini borok tini khaikha, borok chwngno kobok kha, chwng belai bongno hambai ma janogo nini Gabordi Bazar Committee rokno. Tini omo hai wngmani bisingtwi chwng naio chini bororok, onek chini borokni bisingo protiba tongo, talent tongo. Amardeep Debbarma hai, bo hai je omo hai khlai khela thwngwi bo je weightlifting o phai bo pai phaikha. Omo hai kwbangma chini bororok khela dula thwngwi paijak tongmani tongo. Phiya borok state bai honor rwjakya. Omo hai rok wng tongo. Tamoni bagwi hwnkha khe chini bororokni protiba tongmani protiba no phunukjakya hwnkhe huijagwi hiding khe tongjago. O sujuk manani bagwi no chwng omo football khelani bisingtwi, kubun khelani bisingtwi khlaiwi chwng o khela dulano chwng teibo promote khlainani bagwi chwng bono chubai ba omo accelerate khlai bongno logi rwi tongo. Khe tini o khela, tini Killa ni FC bai Agartala FC o thwnglai bising dolsa painai, dolsa sernai. Oboni bisingtwi bororokni khatung kha muchungmani o Gabordi elakani bororok ekta borok sob somoi tension o tong tongo. Bo team no hamjagwi pairwnai pairiya, omo tension o tong tongo. Omo hai khe mang tension o tong tong khe abo tabuk wngdi drugs addict wngma rok, kubun nesa jati chama rok, aborok pogwi ma thango. Khela dula wngkha borokno emon interest khlaio, jephuru phano sob somoi no a bwkhano abono muitu khlai rwi tongo. Boni bagwi no khela dula khaimani bisingtwi chwng ono drug ni je bahai khe chwng free wngmano, boni udduk nawi no obo tini Gabordi chwng chongjakha, ang bono welcome khaio, bongni udduk no ang swagoto janogo. Omo hai kheno chaloklai akhulai oro kuno walai soklai kwrwi khe, kuno bulai toklai kwrwi khe, khela dula painani wngthung, khela dulani bisingtwi chini borok hamjaklaimung, thwnglaimung hamwi teisa kuchugo kaya koi teibo khela dulani proti nojor lai chwng agugwi kwlangmano, a digini chwng mana hambai.